nilitum Freshmade kang ni nangkok alam the puthak laheno kedam tang apor nilitum song trok atum MOS safuthak number 1 laheno MOS ekor ke pacun implementation prabjin pen pacun nanggi council atum piposi nang sampiri ma labang so puthak prabjin ben nilitum phan nang chingwai pini la penang pacun piwek nang po number 2 21 ekor ningkan hinira adha 2.5 years lo playing at lo pipot KSCC atum in samri council kecari tum CM pendang lok la dak council kecari tum piposi pini antana in sampiri number 3 la hendo ekor ateng kes doan pajut ponpo piapot KCC tum in samri pini nilitum kumame ke hajra ke dun songo somatum hajra ke dun penseng lok nani ne akam ke chongdat pen sinilitum non mat do bom dam bom tila pusono una hod nilitum hana kes nang lerok nilitum napen ko charjapi lapen nilitum ko natpen lo family bhan ke chosolai hajra ke dun apor hod nani police nangiri pir thea kes do pikla apot KCC ben people nilitum han ing sampiri pipot ke cakat neng nilitum han non pudan ang pacun pipeda nilitum han heng no dak po pensi nilitum non wang lo BJP long sidolo wai pista people nilitum han non pudan ang sampiri number 4 financial picket atangka pen KCC atum song claim barim atum han pipot warsai pipeda non nang kili tang da kisumana kam dolo nang kili tang da dolo la so puthak pipon nilitum han nang lang pon peda la kenang litum hitame mo nang litum hitame non karjulong tum ta dota hai pon nang litum pherangke hoi tum hitame nang litum ta arjulongi pen la suak nang kili leke la ka do we rata chini lo pepon nilitum han nang pangkrewe la pen pipon nilitum han nang pipon peda ধরক 2 crores manglo 5 crores manglo la anang pipon tu wala mali nilitum han isi nangtum to isia song long pen lak pho lak trok balak kep isi na adjustment pen nilitum han kering war sai nang pipon tha pipon nang sampiri financial package salong number pho chief minister assam pen special package atangka pipot song klembari matoma phan KCC pen pipon peda central chief minister pen lo chief minister hoi pen da pikes do pepon to manang pipon peda pipo sing samre ki karon arjunan kok CM pen apikes lo chief minister pen 7 number 6 number ekot ateng pen KCC atum pipot song klembang atum aphan department along chokomar job our side long pon peda Pini Nagaland border chot kalisi as Meghalaya border pirthe Banglong le nang si bom nang pet bom huso hot kene tum hanang chakela henlo nang tum aphan an ke border nang along sinang bibo border along sinang bipo border pot pipot pini nang pipeda nilitum song ke netum ke hile training enang nelo nonge already hile training e tek tang lo nilitum phan konane forest along hai hitame nang jok dun melo isong long pen bang phoke pe tame song truck lo 300 jon bang pharo thom nilitum hanang bino nilitum ki family ki chela nai phan ke dopo mate kopi ponang pipeda kopi ponang samri bang pini ani si Assam Meghalaya border langtha bang nang pet lok non puta ta ilitum ke chi protegi phan litum protegi nilitum ta longri phan sing honduk bo joine si litum hile song olo mate te pini laso MOS kachip dokolong ateng department long pini forest department lahai long ta min litum han awar sign ang pime number 7 ekot ateng pen KCC atum song claim barim atum phan prekjam awar sai pipon pede
lata lo KCC atum songtrok organization jabang atum aphan politikera waisai mate tiket pipon peda nang keceng ke nili tomhan tiket anang pipon po lakado gawe nili tomhan pini nang chong thui de nang chong thui de ta teng lo nang chong thui de menang chong thui et lo nili tum ke sarkar nili tum ekor hot kado gawe kewang hodanta Kongres long ta ahota heri lo ke non last ke BJP tum se nang rolling lo BJP nang rolling hut anta nang tum asong tum an nang tum wangon misenon upena jo pini nili tum ke wang andan pini BJP long hidolap lang nili tum non anta cangte ko piepon nili tum han pini hangawar saida weda pipon nili tum hanang lang pangkrebe aposi Prabjin men la bangso aputhak nili tum hana pacun pini sirkep KCC atum song trok lembarim atum do anapan prabjin warsai dowa ingpu pon nangji sirkep lo nitum dak ke jong pondo monang litum etame point sirkep an litum ke jong pondo KCC song trok lembarim atum apan doan apan prabjin pen warsai piponi okol ladake mo pen lipu lo muthor por Meghalaya border punoi Nagaland border punoi bangke ahoy aduya hoy nang petlok litum songa tum apan osoma songo somar tum litum nonmat do thip lang isivet lang akla isivet lang aposi nilitum han labangso awar signing pipon vek ni forest department punoi ajat punoi pulis tanang pipon popo pini Karbi Anglong pulis tanang pipon popo ilitum adingi ki pipon ni gali non phiong bang kreong bang bodolen ke non training pilok lo laki news long hikari ke taklang voi lo balapu arjulong voi lo tum Karbi Anglong han pipo he non putang pang samri radap han ke chuningri la hen lo amuna matke radatum ta labang solam the puthak nang inside dun tha lapen radatum hitame nang cirap nang chitodun popusi nilitum ning thelo pen labang so aputhak lakat dokawe nilitum ke claim ke dam angbong along kopini aketikuk dokok pote la long hitame litum hanang cirap nangi bala ang se nilitum hitame las bangso Karbi Anglong ki misenya phan ki bor i along nang cirap nang chitodun popusi nilitum ning the lapen CM Dr. Tuliram Ronghang alang lisitame labangso apot prabjin pen nilitum hanak pacun pini lapen prabjin pen nang chingwai pin nang ji pusi nilitum media hoi pen than pechini lo lapon hen